To the love of my life, Lizelle. I didn't fall in love with you because I'm lonely or lost. I fell in love with you because when the moment I bonded with you for the first time, nakaingong gid ko kini. Mo gid niya akong minyuan. From this day, I believe that we will be living out the best parts of our lives together. Cause kita na jud ni. It's you and me and also Cassie. I love you. Dugay-dugay yun ang muli nga gibulat nga makasan sa church. Pero kami kahigayon nga makasan for church. So, overwhelming nga yun. Nakita na ko ang true essence of love gid saya. Og ako ganang gina-promise na ako nang i-cherish ang pangkingan. Louie, you know, Akong pinaka-favorite thing about him is kanang dili kay siya dali masuko, bahala kung saan ako siya away bitaw. Bisag kung saan ako siya away, di siya dali masuko. Sabtunto niya always. Sophia! Welcome! Ingon sila, people only remember how you make them feel. With you, Carl, I always feel calm, I feel safe. You are my favorite feeling. Katong nakaantos mo siya sa kuha for 3 years na. Bisa kung saan ako ayaw na sa kuha, pag-entertain na lang og lain ana. Then kato nakita na ko nga murag desidido jud siguro siya sa kuha, murag gusto jud ko niya na ma-win na ana maiyaha jud. Puso kong ito sa'yo kapag ika'y kasama. Anong ligaya ko sinta? Bakit labis kitang mahal? Yakap mo'y di ko malimutan. Bakit labis kitang mahal? Sumpa Thank you for always making me and Cassie your priority. Kung ikaw pa'y pastoryahon, bahalag walay ako, Bobby, basta kamo ni Cassie ang naa. labis kitang So when you said that I'm all yours, it means for the rest of your life. mahal. Bakit labis kitang mahal? Sumpa man. this is it, Bobby, nga atong basta sa atong bucket list ang maka-walk gid sa aisle gid. Naabot na gid ang panahon. Di na ko kahulat ano niya para makuan ta. Mablisingan ta og I love you so much. Right here Pag-graduate na ko college kay on this kanang ground. out of nowhere lang ba nga gusto lang ko mag-accept og mga friend request ana. Isa siya sa akong na-accept and then pag-accept na ako dito din ni-reply din siya. Di-add gid ako sa Facebook din accept dito na nagsugod na yan. Sa kahayra. This ride for you and I. We see it now. The story comes together. Beauty lives in there. Pag ako sa personal, oh, gyapon, gwapa gid gyapon dan, gwapa gyapon. Mubo gyapon day. Abi kung taas, mubo na man gyapon day. Nothing could be better. You and me chasing down forever after. Akong first impression sa iyaha is funny jud kay na siya, murag dili
dal ang ako ang adlaw kung makachat na ko siya. Nothing could be better. You and me, chasing down forever after. Ladies and gentlemen, join your hands together for the new one called Elisa Bridget. The story comes together. Beauty lives in every chapter. Tinggal pa magsamot. We feel it now. Nothing could be better. You and me. Pasalamat ang insa kay wala ko nakatake og dance exam sa intake kay nakatake pa ko asmit ni gihapon me kay ganahan ko magkuyog niya. Chasing down forever. You are the love of my life, and I promise to adore you, cherish you, and respect you for all the days of my life. Good days or bad days, rain or shine, I love you forever.